Eccoci e bentornati sul mio canale Dopo la partitozza di ieri con il Bulldog qui su Detroit Riproviamoci ragazzi Vediamo un po' se riesco a fare un'altra bella partita Perché ho visto che è stata veramente apprezzata quella di ieri Vediamo un po' se riesco a proporvi una partita ancora miglior di ieri Sempre qui su Detroit Oh, eccolo Tripla Tripla per me Tripla col Bulldog E andiamo E andiamo ragazzi E andiamo E andiamo E andiamo Fammi passare Fammi entrare Che può essere che entrano qua 5-1 Aia, aia Eccolo, eccolo Mio Porco cane Un 4-0 Così Così ragazzi Un 4-0 show Vieni qua, vieni qua No, no, no Alle spalle Ci ho perso il momento Aspettate mi metto bene La cuffia qua perché mi sta da fastidio all'orecchia E riprendiamo Fra un minuto 0-5 Ho sbloccato anche gli approvvigionamenti Ci abbiamo pure un approvvigionamento Speriamo che sia qualcosa di buono Qualche serie simpatica Dove vai? Brucia pelo Porco cane Che ti ho fatto Eccolo in altro Eccolo in altro Vieni qua Vieni qua Che numero Mamma mia Come vado di qua e di là Me la proprio Me la comando Volo a destra e a manca Eccolo Vieni mio Perfetto Mio Mio No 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 L'ha ucciso Bravo Aspettate vengono qua da destra Eccolo Eccolo Via vai No No vieni qua Si vola Si vola Eccoci Bello Che volo Che volo Che volo Mamma mia Volo a destra No Pensavo che era dei miei Cacchio Lanciamo Come vedete Due secondi Ok al prossimo giro Lanciamo l'approvvigionamento Rinforzi Normali Vai qua Siamo tutti qua Dai dammi qualcosa di bello Una torretta Qualcosa Su Dammi qualcosa Dammi qualcosa Dammi qualcosa Che c'è sta Oh torretta remota Grezzo Grezzo Torretta remota Andiamo Piazziamola qui E andiamo Via via No Dai Che mamma Ho la torretta 8-4 8-4 8-4 Pensavo sinceramente De meglio Pensavo sinceramente Meglio Oh Che cacchio 8-5 Che cacchio Sta a combinar Ragazzi Che sta a combinar Che combino Che abbiamo fatto Ieri 26 Aia Aia Cacchio Perché la torretta Ma ammazza Maginotte Vai Andiamo No dico Perché la torretta Ma ammazza Quando ci passo davanti Ma che cacchio Ma perché sta Sta cretinata Scusa Se spara Perché mi deve ammazzare A me Oh Chi è qua Chi è qua Chi è qua Chi è qua Oh Camperaccio E no Cacchio Cacchio Via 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 Andiamo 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 Passiamo qua Passiamo qua Passiamo qua Meglio non passare Sulla strada Sulla strada Perché è rognosa Stanno qui dentro Stanno qui dentro Piano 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 mio Avrebbe stato un altro Stanno due pallini rossi Dove stanno Dove stanno Affini Aspetta Prendo la piattrina No Dove stavi Cavolo Oh mi ha seguito Che cacchio Mi ha seguito Che cacchio ha fatto Dunque 38-16 Ragazzi Stiamo doppiando Da paura Anzi doppiati Più che doppiati Stiamo vincendo Di dire Di poco E dire No Questo Bene qua Doppia Doppia Centro perfetto Bulldog show È sceso in cattedra E ha fatto una doppia Incredibile E poi Ovviamente Uno arriva Mi vede Promozione 45 E andiamo Che spettacolo Via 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 Che spettacolo Pure aumentati di livello Vediamo se questo No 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 Perché mi sono girato E vabbè Perché mi sono girato Perché pensavo 14-9 Ma ancora primo siamo Ancora primi siamo Dai 14-9 Abbiamo fatte 26 ieri Cerchiamo di Di migliorare Però 26-12 Cioè ho tipo A disposizione Solo 3 morti Non Non so Né tante Né poche Però vabbè Voglio sinceramente Che venga Più che altro Una partita positiva E una partita Dove Faccio un bel risultato Dai Dove stanno Tutti quanti Oh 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 Bello Brucia pelo Eseguo Tanto uccisione Senza mirare Con quest'arma Allora Piano qua Piano qua Uno è entrato lì Vediamo se Eccolo Mio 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 Che bello Oh dietro Cacchio Onde è nato Questo Cavolo Sulla mappa Non me l'aveva dato Infatti non ci sono nato Per niente Aspetta Qua che è Aspetta Aspetta Mio Perfetto Grande Che spettacolo Grandissimi 56 27 Nel Nel L'azione Sistemi Dov'ha Quello Che cacchio C'aveva Ragazzi Carma Ce l'ha Sembra di voi C'aveva Un cannone Basso Che cacchio De armi Usa la gente Ma a parte io Che sto facendo Le serie sulle armi Però Dico gli altri Che cacchio Vanno utilizzate Utilizzate quelle normali E Poi sono ancora Scusate Sono ancora indeciso Se farvi vedere Anche le Le armi secondarie Vediamo un attimo Come mi gira Se vengono fuori Partite Partite buone Qualcosa del genere Perché se no Nel senso Cancello sia l'audio Che il video E E via Allora Vediamo un po' Se qua viene qualcuno No Stanno venendo Dati qua Vai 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 65 30 Attento Che che t'ha ammazzato Mio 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 ancora Sei da 5 E riparte Il bulldog show Eccolo Mio Mio Pulizia Un corpo Un morto Che bello Che bello Passiamo nella scuola Va Vai dentro Ok Un che bella Detroit Bel pompa È qualcosa di fantastico Qualcosa di fantastico Andiamo qua Oh attenzione uno qua Vai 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 Mamma mia Mitragliamento Che numero Che numero Insalto Dove sta questo Dove sta Dove sta Oh ma che Che stai a fa Che stai Aspetta Che è una demenza Scuola Che cacchio sta a fa Qua sotto Ma che stava a fa Quello lì Meno male C'è col pompa Se non Non l'avrei mai fatto 24 10 Siamo sulla falsa riga Della partita di ieri Però mamma mia Doppi Due uccisioni Bellissime Incredibili Soprattutto quest'ultima Che ho fatto saltando Anche una Prima l'avevamo fatta saltando Mamma mia O più c'è gioco ragazzi E più mi vedo migliorare Che aspettavo Ma pure i riflessi E quant'altro Bellissimo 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 Sono troppo Sono troppo contento Mi enfatizzo Quando è così Mi enfatizzo Come che Allora Vediamo un po' Se riusciamo a fare Qualc'altra killetta Qualc'altra killetta Qua non c'è Sta nessuno Dove sono tutti quanti Sento 80 35 Sono quasi triplicati In altro po' Dove cacchio stanno Tutti quanti Me li sono tutti persi Prendi questa Dove stanno Ah Ne sono rimasti Pochissimi Ecco perché Eh non riuscivo a capire Come mai Non riuscissi più A trovare nessuno Aspetta che stanno avvenite qua Stanno avvenite qua Andiamo con l'abra Vai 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 Eccolo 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 mio 25 Ah la mia è la finale Vediamo un po' Vediamo un po' Se è la mia è la finale Vediamo un po' Vediamo un po' Ah no Non ce la fa 25 10 Al prossimo video Vediamo un po' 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 Vediamo un po'